Le cri du fleuve. Les trois Congos déchirés. Trois frères, un fleuve, et une fracture que personne n'a jamais osé réparer. Ils ont partagé le monde, sans nous consulter. Voici l'histoire oubliée des enfants du fleuve. Un nom, une mémoire. Le mot Congo vient du peuple Congo, des chasseurs, des rois, des bâtisseurs. Leur royaume couvrait les terres qu'on appelle aujourd'hui RDC, Congo-Brazzaville, et Cabinda. Un peuple, une langue, une culture, avant la cassure, avant les frontières. Avant les cartes, il y avait le royaume Congo, unifié, structuré, brillant. Le Mani-Congo régnait sur un peuple lié par l'eau du fleuve, les rites, les chants. Mais l'amitié avec les Portugais ouvrit la porte à la traite, et les tambours commencèrent à battre plus fort, comme un avertissement. Berlin, 1885. La cassure. 1885. Berlin. Des Européens dessinent nos destins avec une règle. Léopold II prend le Congo belge comme un jouet. La France s'empare de Brazzaville, et le Portugal colle Cabinda à l'Angola. Trois frères, divisés sans procès. Un fleuve, transformé en frontière. Colonisation, fer, feu, foi. Le Congo n'a pas été conquis. Il a été brisé. Travail forcé, main coupée, route tracée par la sueur. Les églises ont souvent béni le fouet. Mais les tambours n'ont pas cessé. Kimpavita, Kimbangu, Lumumba. Des voix se sont levées, et certains ont préféré les faire taire. Indépendance volée. 1958, 1960. On parle d'indépendance, mais l'ombre reste au sol. Lumumba est assassiné. Mobutu s'installe en roi. Brazzaville tangue entre dictature et guerre civile. Cabinda, lui, reste sous tutelle. L'Afrique noire est libre, mais enchaînée par ses propres enfants. Pourquoi le Congo ne décolle pas? Oui, l'Occident a sa part. Pillage, néocolonialisme, multinationales sans pitié. Mais la vérité est double. Chez nous aussi, on a des failles. Des leaders qui veulent manger avant d'être renversés. Des guerres fratricides. Des peuples qui oublient leur propre histoire. Un peuple sans mémoire, avance à l'aveugle. La chute. Le Congo saigne, mais on ne parle pas. Des routes défoncées, des écoles vides, des millions de morts au Kivu, à Brazzaville, dans le silence. Une jeunesse qui fuit. Des cœurs malades, dans des corps sans avenir. Le réveil des enfants du fleuve. Mais l'espoir revient. Une nouvelle génération se lève. Elle lit, elle comprend, elle crée, elle rejette la corruption. Elle ose rêver. Les enfants du fleuve savent que l'indépendance commence dans les esprits, pas dans les discours. Le dernier tambour. Le Congo, c'est l'Afrique en miniature. Tant qu'il sera divisé, l'Afrique restera à genoux. Mais quand ses enfants s'uniront, le monde entendra leur cri. Un cri venu du fleuve. Un cri venu de nous.